Shane Jones o Aotearoa tuatahi tā tātou manuhiri rangatira o te rā nei me te mōhio iho ko te 50 tau tēnei o te wiki o te reo Māori e te pūkōrero e te matua Shane tēnā koe e mihi ana ki a koe. Kia ora, tēnā tātou katoa. E hoa, kei te aha koutou o te kāwanatanga hei tautoko i te wiki o te reo Māori i tēnei tau? E mara tahu ake nei te piupiu kupu ko mātou ko te whaka kāhore ko mātou ko te taunu i te reo Māori. E rere pai ana te reo Māori. Tērā wētahi wāhanga kua tīnihi e mātou pēnei me ngā ingoa o ngā tari kāwanatanga ahakoa pānga atu te ingoa Māori o tērā tari kāwanatanga o rakau te wairua o roto e whakapanoniti ana. Engari ko ngā pūtea hei tautoko i ngā kōhanga, ngā kura, ngā wānanga, ngā kapa haka, kei te mau tonu. Pea te poronga o te pūtea ki te ahu o te reo, i hoatu tērā pūtea ki te pāngarau e hoa. E hoa, tētahi kongakonga nōhio kua whakawhiwhia kia mōhio ai tō tā, wā tāua nei tamariki me pēhea te kaute. Engari, māku e mea atu ki a koe, ako tīnihia ngā kupu Māori mai tētahi wāhi pukapuka mō te kōhungahunga, me kaua āwai atu rānei e pōhēhē tēnā mati, tēnā mahi iti noa iho nei, he tohu mō te whakakāhoretanga o tō tāua reo. E whakarongo ana au ki te wairua o ō kōrero i tēnei wā e te matua. I te āhua nei e kī ana koe ka ora te reo i te Māori, kāre e ora i te kāwanatanga. Kei te tika tēnā? I rongo ahau i ngā kupu i maringi mai ngā ngutu o te, o Taiawatea, te, tō tātou Kuini i tū mai ai ki Tūrangawaewae. Whakapae ana au, koe tēnā te whakamāoritanga o tana tū. Kaua e waiho mā te kā, kaua e waiho mā te kāwanatanga te reo e whāngai, ki a wai rānei. Ahau, i a mātou i te noho ki Te Awanui, tō mātou karani māmā, Nā, tino manawaroa mai ai tēnā kuia, tino urupū ana tēnā kuia kia mau i ahau te reo Māori, ā, me wāku mahi mā ko taku hoa rangatira. Kōrerotia ana i roto i te wā ka haere mātou ki te karakia, noho ki te kai parakuihi, puta ki waho ki te ngaki taru, ēnā mea katoa. Mm, mm. E whakaae ana au me ora te reo i te Māori, engari me tautoko tonu e te kāwanatanga, nē? Me kaua te kāwanatanga e whakaheke i te mana o te reo, engari i roto i te ture e kī ana me tautoko e te kāwanatanga, engari anō nei kāre koutou e tino tautoko ana i tēnei wā e te matua. Āe, mōhio ana au kei konā anō wētahi o ngā whakapae i rere pērā atu ana, engari māku mea atu ki a tātou, wēnā whakapae, e whakapa, whakapae tōrangapū nōhio nei. Nā, māku e mea atu ki a tātou, ko te pūtea kei roto i te ringaringa, ngā ringaringa o Tama, kāore anō kia memeha. E kaha tonu mai ana. Ahakoa kapa haka, ahakoa kaupapa Māori, pēnei me wāku i kōrero atu ki a koe inākuanei. Engari, Pēnei hihia ana a mea a mātou ki te whakamahara i ngā tari kāwanatanga me ngā āpiha o roto, kei pōhēhē mā te haka rapanga o tētahi kupu Māori i runga i te, i runga i te, te pātū, te pare o te whare, kātahi ka, ka tino wairua Māori ai tēnā whare, e hoa, hōhā wēnā kōrero. E hoa, ā, 50 tau te wiki o te reo Māori, 50 tau hoki i te hīkoi mō te whenua. I hono rānei koe ki taua hīkoi i taua wā rā i te tau 1975, i reira koe? Āe, tae mai mātou ki waenga tonu i a mātou i Tīpene, koe tēnā te tau i whakamātautungia ai ahau mō te kura, kura tiwhikete. Tangata nāna ahau i whakamātautau pena oti ahau te kōrero Māori ko Arnold Wilson, Ka tae mai tēnā tangata ki waenga tonu i a mātou, ā, erangi rawa ngā poi o Tūhoe me ētahi o mātou torutoru i ahu mai i roto i Te Tai Tokerau. Oh, kare e kore, e hoa, i a koe e maumahara ana ki te hīkoi o tērā tau 75 ka hoki ō mahara ki ō wheako i roto i te kura o Tīpene, e hoa, i pēhea rā a Tīpene i taua wā? E mara ko te, ko te, ko te koura o Tīpene i tērā wā ko te hutupōro. Me i toa koe mō te hurupōro, para ana te huarahi, ka oti i a koe tāu e pai ai. Engari ētahi o mātou torutoru nōhio nei pēnei a Riki Rangi, a Selwyn Parata, ā, he me hakahaka o mātou e ō mātou kuikuia me pēhea te, te, me, me ō mātou whaea. Me pēhea rānei te reo Māori? Take tēnā o mātou i waimarire ai. Ka pai, ka pai. E mihi ana ki a koe e te matua Shane Mohiano. Ahakoa te aha, ko koe tētahi o ngā tino pū kōrero i tō tātou reo, nō reira ka mihi ki a koe, me te āki tonu i a koe kia whawhai tonu koe mō tō tātou reo, ahakoa kei roto tonu koe i te kāwanatanga. Ka mihi te ngākau ki a koe e te matua, tēnā koe. Āe, hei konā.